Hai guys, nah yang tanya-tanya jamu untuk badan lagi nggak fit atau lagi flu. Nih ya, lagi flu, pilek. Ini jahe, kunyit, serai, kayu manis, sama lada hitam. Nanti pemanisnya bisa gula aren atau madu ya guys, secukupnya, sesuai selera. Ini takaran untuk 2 porsi karena mau diminum sore ini sama besok pagi, jadi kita bikin 2 porsi nih ya. Jahenya 2 bongkol, kunyitnya 2 bongkol, serainya 2 biji, lada hitamnya cukup seujung sendok kalau bubuk, atau